Ah, te voilà, toi. Je peux pas bien dire que je te reconnaisse. J'étais vraiment à fleur de jeunesse quand tu nous as laissé tomber. Mais pour le peu que je me rappelle de la tête que tu avais, ça t'aurait plutôt profité, ce petit séjour à l'étranger, ce petit séjour à l'étranger. Mais j'ai changé, moi. Surtout dois me trouver bien grandi. Je t'ai pas donné beaucoup de soucis, mais cependant, faudrait pas croire que j'ai pu pousser sans histoire, que j'ai pu pousser sans histoire. Ah, te voilà, toi. Serait bien temps que tu reviennes, serait bien temps que tu te souviennes de ce que t'as laissé derrière toi. Derrière toi. Celle qui fit feu de toute sa tendresse, qui eut toujours de l'amour de reste, afin que ton retour de passion ne tombe aussi sur notre front, ne tombe aussi sur notre front. Mais je peux bien le dire, toi qui ne m'as même pas donné juste ce qu'il faut tant pour t'aimer, parfois j'ai eu besoin de toi. Une mère c'est trop doux quelquefois, une mère c'est trop doux quelquefois. Ah, te voilà, toi. Mais ne te prends pas pour le père prodigue. Pour ton retour, la table est vide. On n'a pas tué le veau gras. Pas de veau gras. Ce serait beaucoup trop facile de revenir d'un pas tranquille dans ce qui n'est plus un chez toi. Dans ce qui n'est plus un chez toi. Tu peux regarder, va. Tu ne verras rien qui t'appartienne. Pas un objet qui te retienne. On t'a effacé de nos joies. Comme toi, tu nous effaces. Comme toi, tu nous effaces. Tu peux fouiller, va. Tu ne trouveras rien qui t'appartienne. Pas un objet qui te retienne. Ni ne te retienne nos bras. Ta place n'est pas sous notre toit, ta place n'est plus sous notre toit. Magnifique chanson, s'il y a dans la télé des mômes qui ne sont pas de cette époque, qui la découvrent. C'est vrai que ces mots-là ne vieillissent absolument pas. La société est telle qu'il y a beaucoup de papas qui s'en vont et qui essaient de revenir. Je trouve que c'est, à ce temps, genre, je trouve cette chanson absolument magnifique. Et c'est vrai, je disais, quand j'étais petit, j'écoutais Sampa, l'histoire de ce chien. Ça, c'est comment le texte? C'était... Je m'appelle Sampa, et bien que chien bâtard, je fais tourner la tête à bien des pédigrés. Je m'appelle Sampa, je suis né quelque part. Voilà. Et à la fin, il meurt. Et à la fin, le chien meurt. Et ça m'a fait rire parce que tu dis qu'il y a un jour. Oui, un jour, à Genève, il y a une personne qui vient vers moi dans la tournée H-Tendre et qui me dit vous m'avez fait pleurer avec cette chanson du chien sans pattes. Le chien sans pattes.